small thing dey happen, my people. Hey, no be small thing. Na the person wey una dey see for the screen so, na him be John Njama. Yes, so Johnny Njama, John John. Yes, so na Empress Njama brother, na him you dey see so. Empress Njama blood, na him you dey see so. E blood brother, na una dey see so. Yes, so this guy come out for social media, come support his sister. In fact, he's such a sweet man. He's such a sweet soul. He's such a mature man. Yes, so even with everything wey be say dey go on, una know say Timaya sef still come outside, come support this him ex-girlfriend. He know say normally say na this girl him for marry, him for don marry by now. Una know say Timaya get two daughters already and one son. Already get three children. Na Empress na him for give am those children. Like, no be lie. Just that one or two things wey happen with Empress, come wey be say dem come find out say one pastor abi one apostle dey shine Empress Congo. Yes, so but even though upon still, e no still let this matter, make e no let the past scatter wetin e go even fit do for future, because him come talk say he drop 1M. 1M na e drop straight for anybody wey go fit find that man wey be say do that thing to Empress. Yes, this guy wey una dey see so, him say anybody wey go fit see this guy, 1 meter for the person straight, straight up. Yes, so na him Empress brother sef dey back am so. Say this guy, just provide this guy, finish. Provide this guy. Na so our guy dey talk, Timaya talk am, the brother, Empress Njama brother, gats support his sister. Say all these things, this is a pure, like a story of a pure, in fact, a sheer wickedness. Na pure wickedness na him be this matter. No be say one thing, one thing shoot bird, mama fly. Human being dey wicked. According to Empress brother, Empress brother say na person wey know you, na him go fit do you bad. In fact, this guy come write one kind bad article for the social media life today, this evening for Instagram. He drop the article, come enter people body, come enter people body. Even Iyabo Ojo first priest, she got react inside comment section. Stella Damasus react inside comment section. A lot of people reacted for comment section say na pure true be this, na so life be. This guy say he go support his sister, forget, with his sweat and everything. Normally, I go read wetin the brother post for una, but right now, a lot of people don step up. A lot of big, una hear the names wey I first call so, big, big names, Obi Cubana o, Tonto Dike, everybody wan be activist on top this matter, don step up, say, find this man, find this man, find this man and get your reward. Find this man and get your reward. Yes, so no be small thing. Obi Cubana dey para. Say why men go dey behave like this? Why people dey behave like this? Why? Because we don first hear this story first hand one time o, say this guy, wey una dey see, as una dey see as una Yahoo boy o, physical Yahoo boy, wey be say na the same thing wey be say e dey do to every woman wey be say e dey with. So Empress na him fall victim this time. Now Obi Cubana come dey talk say why man, if not be coward, only coward, na so Timaya still talk, only coward na him go fit dey behave like the way this man dey behave so. Only coward. Na coward behavior be that. You dey go dey use video woman, dey do person like that. Person wey trust you with mind, na him be person wey be say e go feel naked finish for your presence. Naked, naked finish for your presence. Come tell you say make you come sit down dey watch am, or you go dey waka freely for your presence. Like, na person wey trust you and na person wey love you go fit do that kind thing. Who no love you and who no trust you no go even let you see their slippers. Yes, so my people, na only bad people that just, I don't know why bad people just full this life. According to what some people talk, for this life, no just let people make you be bad, because there just too many for this life. And know people wey you dey trust. Know who you dey trust. So make I read this post wey be say this guy do today. This Empress brother, make I read am for una, make una still follow up wetin I dey try talk. And e get one kind person wey be say the guy attack today. But this sweet people, but this sweet people on top this younger, his sister matter. Before then, my people, make I read this one for una first. Yes, so this one wey be say the help, una go see the big, big name sef wey be say dey find this man. Ah, this is sheer wickedness. Anyways, my people, they say reports from at Lady Gopher 001. This thing is going viral now. So make una still do wetin, try join help us. While we are anxiously waiting for the security agencies to catch this evil criminal, I am offering 1M naira to any individual that can give us more information about this guy's whereabouts. Yes, I know this isn't enough. Now listen, he has different names and so many SIM cards, and he switched off all his lines. He was scamming people with Empress phones. He's also with her international passport, car, phone, and 80% of her properties. Omo, Empress have retrieved her lines back. This guy also has a lot of pictures of different celebrities' wives of top men, which he have been blackmailing, and they are scared to talk. Empress took a bold step and said no more. This guy has several cases in court and was even in Kirikiri prison. Away. So guys, we need to find this guy so that other ladies won't fall a victim, 'cause that's what he does for a living. God bless all our women going through different emotional blackmail. We say no to emotional blackmail. In case of any information, please, you can also contact this lady, Eve Esin and real Susan Peters. Thank you. See people coming out. My people, see people coming out. See people coming out. Ah, now this one be the last one. This is the last game for this guy. I dey tell you something, my people. This is the last game for this guy. This guy, so na your last game be this. And na so e go be in Jesus' name. Make I add Jesus because e too much. You know how many homes e don wreck? You know how many lives this guy things don wreck? If no be small divine intervention, this kind thing wey happen so fit send Empress go RIP o, wey BP go rise. Which day here na e best friend go RIP? No be small thing o, no be small thing dey happen, my people. Make una see wetin Empress brother later talk. He say it used to be very easy being a good person. You know, helping as much as you can, give wholeheartedly and expecting nothing in return. It used to be very easy 'cause it was the right thing to do. But now a lot of bad things happen to good people, and these bad things are caused by people you have given in the past, people that you have opened your heart to, people that you have called friends, and their reciprocity is all forms of bad gestures and ill thinking towards you. It's real, it's really sad. It used to be easy trusting people 'cause it was the right thing to do, but our present reality has dismissed all that and has thought is otherwise. Yes, sad, sad reflection. That's hashtag reflection. John Njama. Na Empress brother be this wey come use one back am up, so una dey see am so. Things wey dey happen for this life, no be your enemy o. No be person wey no get access to you na im dey do you bad thing. Na person wey be say no get access, wey be say get access to you, I mean, na im dey do you strong thing. Person wey you trust, person wey you do for. If no be say Empress fell in love with this man, brought him inside, dey give am my car, so yeah, use my car. Oh yeah, you give am access to a lot of things. Make e still feel like human being. See wetin come happen. See how e turn things around for Empress. Una dey see life. Anyways, na so the matter be, my people. In case una still dey, make una still dey at alert. This 1 million naira, no be just 1 million o, because no be just Timaya na im post, na im say wan drop 1 million now. This money don dey go, don dey increase. So make una aside the money sef, make we put head together. Find this man, find this man. Yes, this one, this one. So this white beard guy. Make we put head together, look for him. Let's bring this guy back to justice. Make dem send am go back to Kirikiri. Na there criminals like am dey stay. Yes, so my people, make una no forget to like and subscribe to this channel. Subscribe if you never subscribe, and click on the notification bell so that better better things wey dey drop for this channel no go dey pass you by. Yes, so I go see you for my next video. Bye.